Tú debes de andar bien cubierta de eso porque la leche se enfría y ya no baja. Tienes que abrigarte la espalda. Y descansa, mija. No tengo zapatos que me queden. ¿Qué quieres que haga? Y es más, me duelen muchísimo ahorita. Ay, mi niña. No voy a cambiar y no voy a tocar porque Ay. eso me lo tomo ahí. Está esperando mucho. Are you done pooping now? Ay, qué bonito, mi Benicio. Ay, baby. Ay, baby, hermoso. ¿Ya acabaste?